Leri i siku leri Jan van Riebeeck a nga fika eCape Town hi 1652. EFF va vula leswaku siku leri ku ve masungulo ya ku va vanhu va ntima va tekeriwa nhundzu ya vona naswona va sala evuswetini. Vaseketeri va vange va machile edorobeni ku ya etihofisini ta Remgro, ku nga khampani ya vuvekisi ya Rupert, ku yisa papila ra vona ra swivilelo. This company of Rupert owns everything. It owns Absa, it owns FNB, Standard Bank. If they don't want you, you will never own a bank. How can the Ruperts just own everything? All of us here, when we woke up, all of us without faith, we used the product of the Rupert. Either a toothpaste. When I say toothpaste, I sound sophisticated. Colgate. Or toothbrush. Or a soap. Whatever you want to think of, these ones have got their hands in it. The insurance companies, they are there. The wines, they are there. The luxury goods, they are there. Cheap or expensive, they are there. Malema u lava leswaku misava yi tlheriseriwa eka vanhu lava nga fanela naswona yi tekiwa eka vona va nga rilisiwi. We are here to say to Rupert, your riches come out of stealing from black people. Your riches come from the exploitation of black people. So our people work in the wine farms and you don't pay them anything. Instead, you pay them with bottles of wine and alcohol because you have no regard for black people and black dignity. So you are not rich because you are smarter than us. You are rich because your forefathers committed a black genocide and stole our cattle and killed our leaders and took everything that belongs to us. The sea belongs to us. The minerals of this country belongs to us. And we demand that all of those things must be returned into the hands of the rightful owners. Kasi eMpumalanga, vaseketeri va EFF a va hlengeletene ehandle ka ndzhawu ya Leopards Creek naswona va lava leswaku ndyangu wa ka Rupert wu paluxa ku ri wu na vuwini bya tindhawu tingani. Ndhawu leyi yi le kusuhi na Kruger National Park naswona yi endzela swinene hi vanhu va ndhuma na van'wankumi. Vanhu lava tshamaka epurasini ekusuhi na ndhawu leyi va hehla ndyangu wa ka Rupert hi ku va onhela masirha ya maxaka ya vona. Naswona sweswo swi endla leswaku swi tika ku ri va ya eka migingiriko ya vona ya ndhavuko. Nasekusuka i-private property bakhona labe bafuna kuya baye bophahla. Kunamake lo waya wathi ufuna kophahla eLeopard Creek, but kusenkabile eLeopard Creek kune Southern Sun ya Johan Rupert ilokhuza i-5 star Southern Sun Hotel. Kwatholakala ukuthi make uthi nakafika lapha wathola ukuthi bakhe ihotela etukwe emathuna akhe. Papila ra swivilelo ri yisiwile eka vurhangeri bya ndzhawu. Va ka Rupert va nyikiwe 14 wa masiku ku angula eka swilaveko swa EFF.